Мин Юлия Кирилловна диэн буолабын. Кулуупка иккитинчи өһүрбэһыллаахтан директорынан ананан үлэлии кэлбитим. Бу иннинэ оскуолаҕа үлэлии сылдьыбытым учууталынан. Биһиэхэ кулууппутугар сэттэ үлэһиттээхпин. Художественный руководитель, аккомпаниатор, специалист по жанрам творчества, хореографтар бааллар. Ону таһынан сүрбэкки формированиелардаахпыт. Ол формирование барыта сүрдээн дьон үлэлии турар, дьоннор активистар, бэйэ олохтоохтор сүрдээн дьон ыллаан-туойан барытыгар кыттаһатыбыт. Бу декабрьга буолбут сүүс сылыгар анал сүүс сыллаах ЯССР сүүс сылыгар анаммыт улахан фестиваль тэрээһинигэр кыттан зрительская симпатия аатын сүгэн кэлбиппит. Ол онно биһиги хотугу норуоттар традицияларын, культураларын үҥкүүнэн көрдөрбүппүт. Вот оннук. Уонуттан мероприятиелар барыта кэминэн бара тураллар. Ый аайы отчеттонор барыта. Оҕо куруһуога эмиэ барыта үлэлиир. Бу клуб иһинэн биһиэхэ музыкальнай школа баар. Уонна сельская библиотека. Барыта үлэлиир, барыта дьоно сылдьаллар. Сэргииллэр, интэриэһиргииллэр. Бу биһиги кулууппут өрдөөҕү бу кулууп. Кини Иван Иванович Томскай местный мелодист аатын сүгэр. Онтон тутуута 1979 сыллаахха тутуллубута. Бу эдэр студеннар кэлэн үлэлээн тутан ааспыттара. Ол оннук Үлэлии сылдьабыт билиҥҥэ диэри. Ото иһин биир эксплуатациятын ааста диэхпитин баҕарабыт. Үлэлииргэ уустуктар көстөллөр. Ол иһин буоллаҕына биһи баҕар этибит саҥа кулууп, саҥа здание үлэһиттэрбитигэр, эдэр ыччаттарга кэскиллэрбитигэр хаалларыахпытын баҕарабыт. Сырдык ыраас диэни. Биһи кулууппут иһинэн галерея местных художников диэн арыйбыппыт. Ол онно олохтоохтор сөбүлээн дьарыктанар уруһуйдьуттары, туохтары хартыыналарын хомуйаммыт ыйаабыппыт. Ол наһаа үчүгэй сүдү көстүү бэйэбитигэр дьоннор бэйэлэрэ кэлэн көрөллөр, сөҕөллөр, махтаналлар. Бу маннык дьон уруһуйун уурарбытын астыналлар даҕаны. Манна Александр биллиилээх Худуоһунньук Саха сиригэр да биллибитэ Горохов кини хартыыналара эмиэ бааллар.